Sin hnamv nyei suangx dorn-ziec caux gorx-youz aac, baengh orn siang-hnyangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc suangx, ceng yiem nziex mbuo yie taux meih mbuo norm-norm leiz-baaix longc Zoom caux jienv daux gaux. Ninh yaac gorngv meih mbuo yiem nyei biauv-norm guoqv. Haleluyaa! Ceng Tin-Hungh naaiv se za'gengh benx kuv fienx, yaac bun cing meih mbuo jorm hnyouv sienx, yaac fu-sux Tin-Hungh longx nyei oc. Ceng nziex yaac gorngv ninh oix heuc naaic luonh caux yie gorngv taux yie mbuo ga'nor tengx mienh. Naaic luonh aac ceng gorngv duqv longx haic taux ninh caux Guei Fong faan Ging-Sou. Yaac a'hneiv haic, ih ndorm yaac haih duqv buangh Guei Fong, yaac muangx ninh gorngv waac lauh haic, maiv duqv buatc ninh. Ih zanc yie oix gorngv yie ganh nyei jauv-louc. Sin dangx 2001 hnyangx, yie duqv cuotv seix yiem Meiv Guoqv nyei Texas Saengv. Yie nyei die maa sienx Yesu, yie ganh taux 18 hnyangx duqv sipv Yesu yaac jiex leiz. Se taux 18 hnyangx yie bieqc Ging-Sou horqc dorngh. Nqa'haav hnyangx naaiv mingh yiem Colorado Saengv yaac bieqc wuov norm horqc dorngh. Ninh sin dangx dengx liuh oix mingh ganh norm guoqv fu-sux Tin-Hungh. Yie taux 19 fai 20 hnyangx norm-norm leiz-baaix hnoi mingh zunh doz yiem norm jiu-baang fai zoux ninh mbuo nyei fin-saeng. Yie taux 22 hnyangx naaiv mingh caux yie duqv dorng jaax. Yie mbuo i hmuangv yaac doqc jienv Ging-Sou. Yie ganh yaac zunh jienv doz norm-norm leiz-baaix hnoi. Maaih dauh fin-saeng zoux haengh douh daaih njaaux yie mbuo taux ninh zunh doz yiem Tibet Guoqv. Ninh gorngv dorh Tibet Janx sienx Yesu gengh aqc haic. Wuov norm guoqv se yiem Zong-Guoqv fai bung, yaac yiem mbong zaangc hlang haic. Tin-Hungh longc wuov dauh fin-saeng nyei jauv-louc paaiv yie mbuo mingh Asia lorz mbong zaangc Janx, dongh maiv gaengh haih jiex Yesu nyei kuv fienx. Nqa'haav nqa'haav dauh haengh douh gorngv taux yietc fingx yiem Janx-Maanc Deic. Naaiv se, naaiv norm dorngx se nitv Tibet Guoqv, dongh ninh mbuo wuov deix Janx Rawang yaac maiv hiuv Tin-Hungh. Yie mbuo haiz Tin-Hungh paaiv yie mbuo mingh buoqv fu-sux Ziouv. Taux wuov zanc yie maiv haih jiex taux Iu-Mienh. Maiv hiuv duqv maaih yietc fingx heuc Iu-Mienh. Wuov zanc yie doqc Lomaa Sou 15 zaang 20 taux 28 yiemc. Dongh Baulo gorngv, yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv haih jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx. Yie maiv oix doh mienh zuangx jienv qaqv ziouc mingh bangc wuov gong-biauv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh maaih duqv mienh mbuox jiex ninh nyei jauv-louc wuov deix oix duqv buatc. Maiv haih jiex nyei mienh yaac oix mengh baeqc. Tin-Hungh longc wuov yiemc Ging-Sou dorh yie mingh Janx-Maanc Deic-Bung lorz Janx Rawang zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Dongh yie duqv taux 28 hnyangx, yie mbuo i hmuangv caux i dauh dorn duqv bieqc Janx-Maanc Guoqv taux liuh mv baac Hungh Jaa Baav maiv bun yie mbuo mingh ninh mbuo deic-bung nyei faatv bung, dongh Jien Muangx yiem. Yie mbuo yiem Dongh Sengx biei hlaax lorz nqaapv mingh wuov bung, mv baac ndongc haaix lorz maiv duqv sou mingh. Weic naaiv yie mbuo cingx mingh Zong Guoqv oix lorz Nqaanv Fingx Mong Sang Janx. Yiem wuov yie mbuo hoqc Janx-Kaeqv waac yaac tengx jienv Yesu Janx zunh doz bun Janx-Kaeqv. Yie mbuo yaac benx jienv ga'naaiv oix faaux mbong zunh doz wuov. Wuov zanc gong-qangv caux Ngorc Mv Ndaangc mborqv jienv jaax. Nqa'haav buoqc cing gong-qangv oix gunv Zong Guoqv, aengx douh camv biaux deic-bung. Yie mbuo yaac biaux taux Siang-Gaang Ndaangc. Yiem wuov haih gorngv yiem Taiv-Guoqv maaih deix Mong Sang Janx dongh maiv gaengh hiuv Yesu nyei kuv fienx, yaac gorngv duqv Kaeqv waac. Yie mbuo cingx bieqc nzangv mingh Taiv-Guoqv. Taux luv taux Taiv-Guoqv yie mbuo yiem Sien Lorqc juv hlaax doqc Taiv waac. Maaih hnoi yie bieqc norm maaih sou nyei bou buatc buonv sou gorngv yiem norm dorngx heuc Seng Kamv maaih yietc fingx heuc Yaauv fai Mienh, Mienh haih gorngv Kaeqv waac yaac maaih hiuv taux Yesu nyei kuv fienx. Yie mbuo cingx suiv mingh taux Seng Kamv doqc Taiv waac, zunh doz bun Janx-Taiv, yaac faaux mbong zunh doz bun Janx-Baeqc-Miuh caux Iu-Mienh. 1942, maaih dauh mienh m'sieqv dorn mbuox heuc Fei Orn Sien, se benx da'yietv dauh yiem Taiv-Guoqv se sienx Tin-Hungh. Nqa'haav maaih lauh aengx maaih deix aengx douh dongh fih hnangv yie mbuo biaux cuotv Zong Guoqv daaih bieqc Taiv-Guoqv zunh kuv fienx yiem Masalong Laangh, Maaijaan Deic, Seng Taiv Saengv. Ninh mbuo nyei mbuox se Guei Mingh caux ninh nyei m'sieqv dorn heuc Muangh Hingv. Yaac maaih dauh heuc Muangh Dorc, aengx maaih dauh Fam Fing Dorc. Wuov zanc Guei Cing zoux Masalong Laangh nyei mienh gox. Ninh haih Yesu nyei kuv fienx, ninh yaac sienx. Ninh dangx liuh ih njormh hnyouv kuinx mienh sienx. Cingx daaih maiv lauh aqv, Masalong Laangh caux Ga'hlen Laangh nyei mienh camv dauh daaih bieqc bouc. 1959 wuov hnyangx, yie mbuo yiem Taiv-Guoqv duqv sipv fienx gorngv taux sin ndaangc. 1938 wuov hnyangx, yiem Janx-Sei Guoqv Baqv Bung Laangh Son deix, maaih 100 lengh dauh Iu-Mienh sienx Yesu. Ninh mbuo cingx liepc jiu-baang yiem wuov. Naaiv deix fienx orn yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Aengx douh caux Taiv-Guoqv Giduc Iu-Mienh a'hneiv haic. Taux 1965 yiem Taiv-Guoqv Seng Kamv deix kungx maaih 20 lengh dauh sienx. Mv baac yiem Maaijaan deic maaih 100 taux 200 dauh. Taux 1970, yiem Janx-Sei Guoqv maaih 800 dauh sienx beiv. Yiem Taiv-Guoqv yietc zungv maaih taux 500 dauh. Yiem 1975 taux 1980, mienh camv haic yiem Laauv Guoqv, Biaux Guoqv caux Taiv Guoqv. Yaac suqv wuonx jienv biei fai biaa norm dorngx. Wuov deix mienh weic buangh liuh zoux peix sic camv, ziouc sienx gauh siepv. Yie mbuo caux Yauh Orn caux Muangx Cing yiem Sài Gòn, bieqc norm Biaux Guoqv mienh nyei dorngx, motv deix, tengx mienh yaac zunh doqc, aengx maaih dauh Leiz Nyingh Meix, jaux m'sieqv dorn longc lunh ga'naaiv yaac zoux Singx Dinc longx. Maiv lauh aqv, maaih dauh mienh nqox heuc Jiex Muangx Mengh sienx. Nqa'haav maaih mienh camv sienx. Taux 1979, maaih nqaauh camv 2000 dauh Biaux Guoqv nyei mienh sienx Yesu. Yiem Taiv Guoqv cuotv seix nyei mienh kungx maaih 1000 dauh sienx. Wuov hnyangx yiem Janx-Zei Guoqv maaih 1200 dauh mbeix. Taux 1990, maaih dauh Janx-Baeqc Miuh fin-saeng jiez gorn longc dienv taaih zunh doz benx Baeqc Miuh waac. Taux 1995, cingx daaih yiem Janx-Zei Guoqv maaih 7000 Baeqc Miuh sienx. Ninh mbuo yaac zunh kuv fienx bun Iu-Mienh doic. Taux 1995, Lu Zanc jiez gorn longc dienv taaih njaaux kuv fienx benx Mienh waac. Cingx daaih Janx-Zei Guoqv Iu-Mienh tengx jiez daaih sienx Ziouv Yesu camv haic. Yie hnamv daaih ih zanc Janx-Zei Guoqv maaih nqaauh camv 20000 dauh Giduc Mienh. Yiem diex norm guoqv yietc zungv kungx maaih 10000 lengh dauh. Weic naaiv yie mbuo cengx Tin-Hungh yaac ei Singx Nzung Sou 118 zaang 23 yiemc, yie mbuo cingx daaih gorngv, naaiv se Ziouv zoux nyei sic. Ziux yie mbuo nyei m'zing mangc, yie mbuo buatc mbong zaangc, yie mbuo buatc mbuoqc horngh aqv. Yiem 1996, yie nyei m'sieqv dorn m'naaiv mingh zuqc qiex zong jaax, yaac gueix seix, liemh zeih gueix seix taux tin-dorngh. Yie nzauh haic, yaac ndoqv haic, oix caux jienv ninh mingh tin-dorngh. Nqa'haav yie fiev deix sou, fin-saeng maa yaac fiev camv buonc, maaih deix benx Mienh waac, maaih deix benx Janx waac, maaih deix tengx mienh sieqv Mienh waac, doqv Mienh waac loz haic. Yie fiev buonc heuc Iu-Mienh jiu-baang nyei jauv-louc. Wuov zanc yie yaac mingh ziex norm dorngx zunh doz benx Mienh waac. Mv baac 10 hnyangx jiex daaih taux ih zanc yie mauc jienv jiex, maiv duqv mingh haaix, yaac maiv noic duqv zoux gong camv. Yiem 2010 wuov hnyangx maaih guonh yiem Meiv Guoqv jiez gorn siou Ging-Sou waac. Nqa'haav maaih mienh muoz yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv tengx jienv siou waac. Mienh nyei hungh gengh borqc yaac hnoi camv haic, mv baac 8 hnyangx ninh mbuo siou baac nzengc aqv. I hnyangx benx daaih daapien siepv. Maaih lauh cingx daaih haih duqv bung mengh bun mienh yiem norm-norm guoqv haaix zanc haih koi muangx Ging-Sou. Naaiv se haih tengx mienh camv. Tov weic naaiv daux gaux camv deix. Yie ganh ih zanc nqox haic, maiv noic duqv zoux haaix nyungc. Mv baac yie hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh tengx meih mbuo njormh njoqv sienx yaac fu-sux Ziouv. Yie mbuo hmien zoih hmien maiv duqv buangh yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac yiem tin-dorngh yie oix buangh meih mbuo dauh dauh. Taux wuov hnoi tov Tin-Hungh ziux nqox meih mbuo baengh orn yiem oc. Ih zanc yie oix nzung zunh gorngv taux ziex norm guoqv jaax. Se dongh maaih mbu'ziex norm guoqv jaax nyei, maaih mbu'ziex laanh sienx Tin-Hungh. Yie kungx gorngv dongh yie hnamv daaih se longx naaiv. Se gorngv meih mbuo haih mangc duqv buatc naaiv, daaih guaix se yie oix dau mbienx naaiv. Mangc gaax, hiuv duqv mienh yangh qangx jienv baaux naaiv zuqc zunh gorngv taux. Dangh naaiv 1938 yiem Janx-Zei Guoqv, 100 dauh sienx wuov hnyangx yaac liepc norm jiu-baang ndang, se ndang maiv gaengh taux wuov hnyangx 1938, se yiem lungh ndiev maiv haaix dauh, norm dorngx maiv gaengh haih nqiex, maiv gaengh sipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Nqaang daaih taux 1965 yiem Janx-Taiv deic-bung, Seng Taamv deix maaih 20,000 dauh, Maiv Janv deix maaih 100 taux 200 dauh. Jiex mingh taux 1970 yiem Janx-Zei Guoqv maaih 1000, maaih 800,000 deix. Yiem Taiv Guoqv maaih 500,000 deix. 1975 taux 1980, dongh mienh biaux cuotv Laauv Guoqv wuov zanc, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh gauh siepv. 1979 biaux Laauv Guoqv, sienx Tin-Hungh maaih 20,000. Yiem Taiv Guoqv cuotv seix nyei mienh maaih 10,000. 10,000. Yiem Janx-Zei Guoqv maaih 1,200,000. Mv baac taux 1990, m'nqiex gorn longc dienx taaih benx mienh waac. Dangh naaiv se ih zanc 2022 naaiv norm hnyangx, Janx-Zei Guoqv maaih 20,000 Iu-Mienh sienx Yesu. Dieh norm guoqv jaax maaih 10,000 deix Yesu gapv jienv maaih mbuo naaiv. Mv baac se dorh jienv Tin-Hungh camv nyei. Hnangv naaiv, Tin-Hungh maiv tengx yie mbuo, se ganh se zoux maiv duqv haaix nyungc. Yie cingx daaih aengx gorngv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh yiem lungh ndiev. Tin-Hungh, lo haaix nyei Tin-Hungh hnamv ninh cingx sortv ninh nyei ndortv dorn ceix bun mienh mbuo. Yesu daaih taux baamh gen cuotv seix, yaac yiem jienv taux dieh kouv nyei, benx Tin-Hungh yaac benx baamh mienh, yie daaih weic yie mbuo siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax. Aengx gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, se gorngv yie mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn Yesu, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv se yie mbuo maiv camv haih duqv faaux tin-dorngh, haih duqv nyiemc, yaac haih duqv bieqc ninh nyei jiu-baang, haih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, dorh nziex Tin-Hungh ceix fuqv camv haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo dauh dauh ziux Tin-Hungh nyei njang bun mienh camv yaac haih duqv bieqc doqc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz oc. Laengz zingh oc.